Arna, fyrsta svona stóra kúmyndumóti í langa tíma, ánægð með daginn? Já, mjög ánægð. Hvað fannst þið svona standa upp úr hjá þeir í barndögunum? Mér fannst ég vera meira hreyfanlegri og ekki jafn mikið að hoppa á staðnum, ekki easy target. Þetta er alveg að vinna fyrir. Æfingarnar sem er búin að gera undanfæri eru svona skila sér? Já, algjörlega.